Puthot kimu kecho pen bang kethom atum apran kedam. Kedamtang apor ahut alom ta Angjok Pani Police Station keparlo Borjuri havar along kimu kecho pen bang pho atum apran kedam atum dolo. Laso aphi non hetjong kedamtang apor ahut Jangmipo chiklo niphai 12, 13 adak alom Singhason keparlo Tarlong, Chikung Bey arong amekar, Phangcho hem atum edonvet pen bang kethom atum apran kedam lapen inut keso chelangbom puta abirta longsi pherangke atum dam pen ahok kachiniji aphan pura heloving adim setame dam pen birta rip damlo. Lapen Bidorsing Phangcho ahin pen pherangke atum along nangchethan pon lake ahok edonvet pensi kimu kecho pen bang kethom atum apran dam nanglo puta chethanlo. Kithilot atum amen lake Mensing Phangcho, Longim Phangcho lapen Rajesh Phangcho alangli hem isi atum pusi chethan pon. Lasi non apor ahut kimu kecho kachere petji aphansi pherangke abitung atum pen setame labangso birta kelang arat atum aphan setame habit mate ingnam akimu kecho kachereji aphansi pachini ponlo. News report, Karbi Daily News. Inut lo lapen adungtu lapu pu neli ingjir kele matang ke lapu la nelok Angjirpi asopo lo, latum rit pandam pen thik laso kimu theklonglo ho, laso kimu mane muplong asonthot. Muplong asonthot lo latum bang thik theklonglo nangvailo he. Latum nangvailo manang ne hem paklang dam pai po man paklang dam lang pu ya le he. Thik laso hem tam adu ta bang ave. Puni ta bang ave thik han dam dui pu. Thik ako lok bang hem bang labang nap pen tong ne hem vangthu le he. Labang ke hordun pache pacha po hor karaki dolo. Masi laso kimu bang hala lok bang ke kangto pen mane alam amethang si kangto kangsel de mane dak hem nangthon koklo. Ladak neli hem nangthon koklo. Ladak neli hem nangthon kok pen kebong thik hem si do, ne bong Rajesh akibisi hem dolo. Adungtu bong ta pu hem akisar da hem dolo. Laso kimu nangthon kok pen latum bang ke hala kangsel tanglo mata di hodi. Laso kangsel tanglo jo masi latum bang ke cham-et pen thondam kok pu. Laso kangsel tang pen hem nangthon kok latum bang ke chumi ini ta chumi kimu kechini ke. Di. Ha lok ta kimu kechini po ajoine latum ta akha lo he, ning bang akha lo masi latum bang ke aning akha pen tundetlo. Latum ketun ke, latum ketun bang ke pilo sonthom. Latum sonthom ketun bang ke bokbok do, hipi do, laso kimu dolo. La sonthom tun mane chani system latum tun do. Latum chani system tun lo mane, chani system tun lo mane cholo. Laso kecho ke menmen itek pitpi. Ha. Laso kecho ke itek pitpi delo. Ijo dolo lapen adap latum kam cheklem damlang ha. Adap ta kam cheklem damlang. Ako kam cheklem pen vangthu latum henten anjo thik ancho apor mati ho. La 10 baji 11 baji ke laso apok bang ke itek lo. Laso kimu kecho poyon he. Labang itek lo mane pijo pijo la itek lo. Mane kidney, heart, liver lahai bang problem lo. Masi labangso problem lo mati di netum ta thik pu mehai pen mane ration card kiti ya bo sar pen kevang lin aja lo jo. Masi ne ta hem hanso asap so sar phan lo dun chom tha pu laso hanso mane nangke-en. Ma hem bang nang hem ajar kan nang dolo mane tong rum rum delo. Inut aphan arju ta kopi chonghoi lo di. Ako inut aphan arju ta kopi chong ma aphu so, inut aphan arju ta chong lo aphu so. Laso aphu so ta mane kosonsi latum menmen aphu keso rum rum delo bang ne ta ning matha he. Laso angbong kopine kepana latum dolo. Kopine kecholong ason latum dolo. Athe aphu keso te menmen bangpi ke aphu so rum rum re deji. Masi laso bang ne ta ning matha lo. Je latum kopine son dolo pu. Ako netum bang kopu ne mehai atum chingvai thu le kopine pina latum dolo. Neli batar latum keso mal kopi tong cholong de ne ekdom ashi aphi chinglu thiplo jo. Mane dak ashi aphi chinglu thiplo. Laso kimi kecho pa gas he. Apok kanglo, apok, aphu karting apok kanglo, je aning vanglo. Ashi aphi masi chinglu thiplo. Di klem laso si pheki mane chibon bidetlo. Logi long nelitum ako long ne damlo mane tempo khobor lo he. Tempo khobor lo ako tempo nangkothailo ladak pen ke ajo dak pen 5 baji, 5 baji lomlo dak pen netum kepon ho. Ako la Monja, neli bong aphan Monja civil hospital he, latum pen ako saline biji pibomlo ako, hadak doctor bang nangkethulo mane, nangkedun netum bang dolang, emergency latum aphan en damnoi. Athe kimu kecho ke lake serious pik. Lake mo pijo pijo ke aning liver kidney heart attack po brain aru krak lo, palam he brain bang aphu taro karu lo te pangcham det bola sala. Athe kimu kang, kimu ingcham si chodet, kimu ingcham si chodet tang det lake aphu brain karu vek po palam he. Amatsi latum aphan serious ako tempo nangpathailo. Tempo nangpathai pen ako latum aphan ta chevan thulo ako Monja bang ke, dak bang ke nangtum un-elo. Diphu Medical pon ra admit dam nangpo latum aphan palam le. Athe serious o laso keso palam le di. Ako Diphu Medical ponlo hadak ajo bang ke 10:30, 11 baje apor hadak le damlo ha. 10:30 baje apor hadak le damlo ako hadak ke hem kesar bang hadak serious avepinlo hadak lake. Hadak bang serious avepinlo direct IC room palu choklo ha. IC room palu choklo. Bong teman bang thom bang ke dak pilo ketok ke ho. female ward pu, hadak female ward si palo choklo. Hadak lang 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 ko latum anta bong atum anta un-e. Latum anta IC room si ponok katai konat ma Guwahati tame, nama nangtum chilak un ason ponok pu alam nangtum ta ko kadokave ta keduk saide jo, mane tangka poisa kave henten keduk jo, amatsi netum ta ko lapu kalilo tangte unji meme pu laso ning kakha dole he. Ako AC room ke, AC room along si paloji pu nangtum ke ejo along 1000 pining, 1000 pining pu alam le he. Seta netum ta la mesen aphan ke matha le, la 1000 abang ke thang alam avelong ta e-ok epran ke mesi kenangsot, monit arje ke theklong si kenangsot pu alam le he di. Laso abang ke netum abang palo choklo. Palo choklo hem ke sarpan next pen ko ne second arni netum arju thulonglo mane nangli hem ke sar ke avelo un-elo. Ajo dak pen ke 10 11 pen latum kebeng telo avedetlo. Lapen ke kachevan nang 12 1 baji hem nangchetoilo. Hem ke sarpan ko ambulance nangchethaplo, nangpothailo. Ako 2 din 3 din pen aphi dak 2 din pen dak hem bong atum lang lang bomlo he dak. Dak lang bomlo, latum anta dawai pipi, injection pipi pen latum anta lang bomlo un-elo pu. Di, nurse atum ta un-elo, sister atum un-elo pu alam le he. Nangtum konat ma chepon un-e pinlo pu alam le he. Athe la injection ta lahai kipi abang ke lang athai avelo jo mane. Thal le kala lang ding ejong janglo. Lang thai pinlo. Amatsi nangtum ke dak ke mane nang netum ke dak lang un-elo long kaprek cheponlo. Dak ke un-e nangtum konat ma ponji cheponlo. Un-e pen netum ta matha iphu gorom lok lok dan ma un-e pinlo. Athe netum la-an apoi kachelang aphan la-an apoisa tangka ave netum along. Koson pen ma. Thik ako la netum abang pu nimlo. La pu netum abang ako pu la non MP thurun bom di. Pu la sar aphan choningrilo, MP thurun bom sar aphan choningrilo, amatsi koson pen netum nang rapvek ta kesung phodetlo. Un-elo jo pu. Thik hadak pen choningri pen la sar aphan ta nang accept le he kroilo. Alangtum nang ke-accept ajoine netum Diphu pen ha Guwahati, pilo, Guwahati, Dispur Hospital private ha, hadak cheponlo netum. Hadak chepon pen ke hala dak kachepon anong ta brain abang duchoklo aphu he di. Paso mal abang pangcham melo dak ta mane iphan ta eri kekorji pu ason asap ta kimu chok ke halaso kimu ingcham le chote asap to ingcham me brain ke aru ta asap monit atum ke asap do chemane dolo mati. Laso ari imbalance treatment kesak dolo, iphan eri nangkekorji henten ason charteng dolo he. Kai nangingtonte iphan ta me, methang, itum aphan ta me nangton kangton kangthi ke dolo jo. Hadak aphan ta nurse atum ta asap to kaphere dolo he. Charteng pachet ana so la asap to aphu aru kang lo mati. Nurse atum ta dak biji saline pi ta mane lason komang aso abang si charteng rel mati di jadi. Hala kimu chodel pon asap to brain abang ke aphu hingno hi son so dukok lo mati. Ari kok helo mane biji pe saline ta dapat asap to dum lo. So pen ke ako dak ejo arnisi lang thule he. Next arni abang age de Diphu pen pon abang 9 tarik ponlo. Hadak pen ta lelo. Ejo arnisi padak padolo, ejo arnisi pen abang ke achithi chedeng pelo. Pu la nelok asopo, di pu le, pu nelok angjirpi asopo pu abang ho, pu West pen ho. Dak si dobom so, sorong ro so pu Saint George Mandal lo, amatsi dak si dobom apo ta ave. Lapen ke apo ave chot ta kali mane, laso chethan le la-an ta neli la-an ta dingdam oilo, neli ta laso apo bang pet paso lo ma ke. Kimu si kecho laso kimu ma amen abang thek un ma? Laso kimu abang ke neli ta amen abang ke chinilo de. Amen nangchinilo ba amen nangthan thekthe. Athe laso kimu doctor atum, sister atum mane laso poyon doctor atum do son phli kimu nangprak nanglo. Laso kimu ne pangthekdunlo, laso kimu chesodetlo latum ke. Amen abang ne thekthedetlo, akimu amen abang ke chinine. Kopi along ante laso kimu abang ke? Laso kimu ke ne ke jahat ta vangtaplo lake. Non son chainong isi along kopi, non son along kopi, habit haran ta vangtaplo lake. Laso kimu along son ta thot nang mate ho. Osomar atum ke paklang dam nang pusi hewan dele he. Lalo. Tangte akhei isi alam nangjulang. Alanglitum labangso kimu kechodet abang pen bang ko-an kesung kepho lapen alanglitum kedamjui atum amen kopi pilo? Lalo kedamjui pu amen abang lahenlo ho. Aphrangsi kedam pangcheng neli ba ne hem neli hem ke sar Mensing Phangcho inut damlo, dak Diphu Medical pen damlo. Adungthu second dunthulo. Arni ke isi avelo. Adungthu dunthu abang dak private lang hedi nelitum dak Dispur Hospital private dak pen chelangthulo, dak ta un-edetlo, avi pen pijaplo un-edetlo. Laso adungthu ke Longim Phangcho pu dunthulo. Adaplo lake, adap 6:30 lomlo kedam. Adungthu ako laphan postmortem na sek ta pu nelitum ta postmortem kedamjuilo jo. Ako phone nangle thulo, pu saline pine pibomlo he, bi ta pibomlo, son son, avi ta pibomlo ta un-edetlo. Ako arni sam apor abang ke neli bongmin abang ta damjuilo. Rajesh Phangcho pu. Ante non nangli men abang nang Neli men Bidorsing Phangcho pulo. Kadokave abang kethom pilo de. Mensing Phangcho asopo lo. Asopo lo. Davam lo. Ante non la Guwahati rongsopi hospital along keso lang mo mai koson la o apran nangkedun mesen lo ma mate koson lo? Non nalo langbom aphan abang. Mane bangphli, ha, keso bangphli. Bangphli pen ke inut abang ke Rengpo. Labang aning chethelo. Non keso langbomlo laphan abang ha, Guwahati, Dispur private hospital si dolo, labang ke ning chethelo he, thekang longlo lo ke jo. Mane itum ason asap so lang ning chingchunglo Rengpo labang ke. Labang thom abang avelo. Dam rumlo. Ke non laso ahemtun along non kedobom ke bang ko-an dolang? Laso non kedobom pulo tangte dak ke arleng ke avepin lo.